Le ministre des Finances, Rama Sithanen, e osi le Premier ministre, dan so bann intervansion, e pe dir, finn dir, e pe kontigne dir, ki si pa ti fer bann reform ekonomik depi 2006, azordi, sa kriz la ti pou kraz lor nou ankor plis ki seki li ete. Se gras a bann reform ki inn fer depi 2006, sa bann reform la inn servi kouma bann amortiser, inn atenie, inn amorti bann sok, e se koz sa ki azordi, konpare avek bann lezot pei, nou, ti Lil Moris, nou ankor inpe alabri de lefe de bann kriz. Mem si nou pe koumans resanti li, me nou pa pe gagn bann gro divan, bann gro siklonn la. Depann kisannla nou pe dir inn gagn gro divan, pa'nn gagn gro divan. Ok? Ek ou kone si sitiasion ti telman roz, ek Navin Ramgoolam, se le Premie Minis, se avan tou enn politisien, be li pa ti bizin met siport Pravind Jugnauth dan nimero 8. Li ti bizin met so kandida. Sa enn zafer. Deziem zafer, kifer ti bizin renouvle le manda de Anirudh Jugnauth? Met enn soz, enn ansien travayis, sipa ki zafer. Put somebody of your soz liking. Parski si mo rapel bien, de ou fami politik. Hein? Setadir de ou prop fami politik, zot